Cześć! Właśnie wyszliśmy z metra. Człowiek uchetany, zajechany jak koń po westernie, ale udało się. Jesteśmy w centrum miasta. Doszliśmy do stacji o nazwie Chungjeongno, tak się nazywa. I jesteśmy razem z psem, który przejechał pierwszy raz koreańskim metrem w Seulu. Jak tam sami już wychodzimy, ładnie leżał, ładnie spał. Sukces, więc możemy jeździć metrem tak do pół godziny, żeby go też tam nie w jakiś sposób w tej małej klatce, bo ona jest za mała na niego, ale sami lubi takie ciasne miejsca, zatem daje radę. Już cię sami wypuszczę. Idziemy zwiedzać miasto. Pierwszy punkt to będzie park nad drogą. Sam transporter, sama klatka. Pokażę wam teraz filmik sprzed paru dni, w którym pokazuję większą klatkę, a później wytłumaczę, o co chodzi. Właśnie wróciliśmy ze spaceru i patrzcie, co jest. To nasz pokój 205 i paczka przyszła. Paczka z aplikacji Coupang, czyli odpowiednik Lazady w Tajlandii, odpowiednik Allegro w Polsce. Express Delivery w poniedziałek wysłana i w poniedziałek przyszła, więc zobaczymy, czy mamy dobre wymiary transportera dla psa. Schowałem się tutaj za murem, żeby troszkę ciszej było, a nie chcę mi się mikrofonu na szybko wyciągać. Kupiliśmy za dużą klatkę, ten transporter, ponieważ zbyt dużo miejsca zajmował. On był trochę mniejszy od tego, co mieliśmy w samolocie, i kupiliśmy w aplikacji Coupang tą dużą klatkę i ją następnego dnia zwróciliśmy i następnie kupiliśmy mniejszą, 2 rozmiary mniejsze, więc był to XXL, to co kupiliśmy, później zwróciliśmy ją i kupiliśmy nie XL, tylko L. L-ka jest za mała dla Samiego, ale Sami jest znany z tego, że lubi ciasne miejsca, no i im mniej miejsca, tym on ma mniej ruchu i na takie krótkie dystanse jest większa szansa, że nie będzie się tam kręcił, wiercił i po prostu nie będzie robił hałasu, więc to jest lepsze, on się wtedy położy, pójdzie spać i przy okazji mniej miejsca zajmuje i łatwiej się to nosi. A jak sam jest w stanie leżeć, to wtedy się to łatwiej po prostu przenosi tą klatkę. Im jest większy, to on się kręci i jest ciężej go przenosić. Jesteśmy spakowani i gotowi do trasy. Jest i Kasia, jest i Sami, jestem ja. Stałem tutaj, może będzie widać jak wygląda. Mam plecak i schowaną w piękną torbę, taką szmatławą, ten cały transporter, tak to nazwać. Idziemy teraz w kierunku, tak jak wspominałem, w kierunku parku, który jest na wysokości, jest nad drogą. Zaraz zobaczymy, mam bardzo krótko. Akurat ta linia metra, przy której jesteśmy, zielona linia, taka okrężna, ona objeżdża cały Seul. Mamy parę miejsc, które idealnie właśnie są przy stacji tej metra, więc wystarczy wysiąść i jesteśmy, a koszt metra dla jednej osoby to jest gdzieś 4 zł, dla 2 osób 8 zł, a wtedy za taksówkę płaciliśmy 70-80 zł gdzieś, więc 10 razy taniej, a tak samo szybko, trochę mniej wygody, no bo trzeba po schodach Samiego znieść albo jakąś windę znaleźć, no i później przetransportować go do samego metra już wewnątrz samego budynku. Ale dobrze, jest spoko, udało się, nikt nie jęczał, Sami nie jęczał. Musimy jeszcze jakieś smaczki mu kupić, żeby było po prostu dla bezpieczeństwa go czymś zagadać. A my zbliżamy się powoli do głównej stacji kolejowej, Seoul Train Station. Nie jestem pewien, czy to jest ten budynek, albo tuż obok on jest, mogę się mylić, ale tutaj powiem na temat trochę motoryzacyjny temat. Jedynymi takimi dużymi busami, których na przykład w Tajlandii w ogóle nie było, to są Hyundai. Nie jestem pewien, jaki to jest model. Napiszcie w komentarzu, ale chyba H1, ale nie jestem pewien. To z tych większych jest dostępny właśnie Hyundai. W Polsce chyba też taki jest, z tego co pamiętam. I drugi bus, który jest dostępny, widziałem raz Sprintera nowszego, tam nie wiem, gdzieś 2015 rok w górę. Myślę, że starsze te od 2006, czyli W906 też są dostępne, czyli 906 i 907. I jeszcze jeden bus, który jest dostępny, to już wiedziałem przed wyjazdem, dużo przed wyjazdem. Słyszałem, że właśnie jest trochę renówek tutaj, nie ma ich aż tak dużo, ale można znaleźć Renault nowe Mastery. Widziałem wczoraj albo przedwczoraj niedaleko naszego hotelu Renault Master, ten najnowszy, tam też jest fajny silnik 2.3 słyszałem, no ale to już takich Renault na przykład w Tajlandii w ogóle nie było, tak samo tych Hyundaiów ja nie widziałem. Ogółem największe busy, jakie były dostępne tutaj w Tajlandii, no to były te Toyoty komutery, czyli te takie trochę większe transportery, nazwijmy to Volkswageny.
Natomiast tu też jest ich mało, tych Masterów i tych Hyundaiów, które przed chwilą pokazywałem, ale występują dużo częściej niż w ogóle w Tajlandii w ogóle nie widziałem, jest taka ciekawostka. Mam nadzieję, że idziemy dobrą drogą, no ale taka klimatyczna ulica, knajpki, kafejki, no i takie stare budownictwo, no. Dodać, że wszędzie tutaj są kamery CCTV, tak? To tak się wymaga. CC to jest tam, ma jakieś rozwinięcie ten skrót, ale nigdy nie wiem. one są wszędzie. Wszędzie. I nawet jak byliśmy u nas na dzielni wczoraj, na spacerze, na taką górkę sobie To nawet w wchodziliśmy, parku takim zalesionym. Na każdej drobnej uliczce, wiecie, taka uliczka naprawdę, że tam się raptem rower zmieści, albo nie wiem, pieszy z małym skuterem i po prostu całe osiedla, to takie no widać, że miejskie, nie jakieś wszystko obkamerowane. Tak, bardzo mało turystów, to nie było turystyczne miejsce, to było To lokalne. zdecydowanie lokalne. I te kamery są wszędzie. Tak jak Darek mówi, weszliśmy do tego parku i po prostu pomiędzy drzewami wielka kamera, ta taka obracająca się jeszcze na ruch. Także Seul jest bardzo takim obkamerowanym miastem. No, ma to swoje plusy i minusy. Jako turyści, no to dla nas robi to bezpieczeństwo. No plus. Jakbyśmy tutaj mieli mieszkać na stałe, no to ja nie życzyłabym sobie być ciągle pod kontrolą. Ale to podobnie było w Chinach. No. Nam kamery w Chinach nie przeszkadzały, bo byliśmy turystami. I tak wiedzieliśmy, że my będziemy obserwowani, a zwiększało to nasze bezpieczeństwo, jakby coś tam się działo, nie wiem, z busem czy cokolwiek. Niejasnego, tak, niejasna ale żyć sytuacja. w takim kraju, Nie. Więc znowu narzekamy. W Tajlandii nie będziemy mieszkać, a w Korei. to nie jest kwestia narzekania, no po prostu pokazujemy wam to, co Seul, prawdę, no, to co sobie widzimy, to co sobie myślimy. Seul no. taki jaki jest naprawdę. Pokazujemy tylko prawdę i szczerą prawdę i tylko nas oglądajcie, bo to jest jedyny kanał, który mówi prawdę i tylko prawdę. Nie byłby to Seul, nie byłaby to Korea, gdyby nie akcenty chrześcijańskie i chyba katolickie, bo widać naszego nowego papieża. Na górce kościół. A my idziemy, powoli dochodzimy, aczkolwiek nie widzę tego jeszcze naszego punktu docelowego. To już widać na górze nasz cel. Teoretycznie pies może być, musi być na smyczy. Na szczęście nie napisali kary 200 000 ten, więc chyba powinno być ok. Tam było napisane dokładnie tak, przyjemny spacer, noszenie smyczy dla psa, przygotuj worek na odchody. No, to mamy wszystko przygotowane, możemy iść tym parkiem, więc widzicie, w takich cywilizowanych krajach musimy czytać wszystko jest napisane konkretnie i nie ma niejasności. Sami pies podróżnika wszedł do parku, który jest nad drogą. W wielu miejscach napisane jest, jaki to jest typ drzewa. Nie tylko tutaj, tu akurat są wszystkie takie same, ale byliśmy w parku, to często jest podpisywane w takim jakimś po prostu mało znanym miejscu, co to jest konkretnie za drzewo. Więc przyjemne, pożyteczne, można nauczyć się, co to jest za drzewo. I na przykład tutaj mamy drzewo Sorbus alnifolia. A tutaj już jest chyba dworzec kolejowy, do którego przyjechaliśmy z głównego lotniska, bo w Korei... Prawdziwy fortepian? O! Zaraz będzie content, ale jeszcze dokończę. Są dwa lotniska. Pierwsze lotnisko Incheon, nie wiem jak się wymawia, i drugie, z tego co widziałem, Gimpo, jest 2. I oba są chyba międzynarodowe, no ale bardziej znany jest ten Incheon. I tutaj właśnie z tego głównego lotniska jest linia kolejowa, linia metra, Arex, którym dojechaliśmy właśnie z psem, z całym tym Mandżurem i nie było problemu. A teraz kącik artystyczny. Haseyo! Ganzamida. Pianino nastrojone, bardzo ładnie gram. Przyciszę, żeby tutaj nie pokazywać ludziom, że gram, bo nie jestem zadowolony teraz ze swojego poziomu. Dawno nie ćwiczyłem, więc nie chcę tutaj spowodować, że ludzie będą przychodzili. Jak kiedyś na Tajwanie, dawno temu grałem też na pianinie na stacji metra. Wszyscy ludzie wokoło cię nagrywają i nie chciałem po prostu, żeby była jakaś psypa. Ale bardzo ładny dźwięk. Słuchajcie, zmotywujcie Darka, żeby więcej ćwiczył. Na przykład wchodźcie na Darka kanał na YouTubie,
albo do Darka sklepu, albo zamówcie jakieś nuty na zamówienie, wtedy Darek musi trochę poćwiczyć, bo faktycznie teraz mało ćwiczy. Ci, co wiedzą, co to za utwór, napisać w komentarzu. W tym momencie. Będę czekał. Będę czekał, naprawdę. Nie wyłączaj Kasia tej kamery. Pisz w tym momencie. Sami też łaknie sztuki. Wygląda to ładnie. Myślałem, że to będzie zdecydowanie szerszy jakiś ten, ale to bardziej służy jak kładka ozdobiona dużą ilością zieleni. Fajne, nigdy nie byłem na czymś takim. Aczkolwiek coś, co jest jeszcze fajnego, to w Polsce, w Rzeszowie, to rondo nad skrzyżowaniem. Ono chyba nie jest, nazwijmy to, chciałem powiedzieć zalesione, ale nie jest to park, ale też taka konstrukcja piesza nad drogą. No to taki całkiem porządny wózek, nie jakiś taka No, tutaj psy pojazdówka. mają tutaj za dobrze. Nie to co nasz pies włożony w jakiejś za małej klatce. No ale dzięki temu, że jest za mała, możemy nie rzuca się w oczy i raczej jest spoko. A widzę jakiś pociąg zaraz. Jedzie Pendolino. Pociągi tutaj się nazywają KTX. Darek, patrz, tam woda się rozpływa z tego. Albo jakaś odżywka dla kwiatów, nie wiem. A raczej woda. A tu mamy brzezę japonika. Japońska brzoza. Słyszeliście o takim gatunku? Wchodzimy na obrotowy punkt widokowy. Zobaczymy, czy warto. Hibiskus rośnie tutaj. Oczywiście nie wiem tego, tylko przeczytałem. Seul. Panorama Seulu. O, tak wygląda stary dworzec. Nawet nie wiedziałem, że stary dworzec, w którym wysiadaliśmy tutaj. Pierwszy raz zobaczyliśmy Seul od wewnątrz, taki tradycyjny. Tak akurat wiedziałem. Sosna, pinus, pinę. Sosny, jak ja kocham sosny. W szczególności, że dawno ich nie widziałem. W Tajlandii, nie wiem, czy w górach, znaczy nie byliśmy aż tak wysoko w górach, ale w Laosie nie widziałem ani jednego. Jeśli ktoś widział w Azji Południowo-Wschodniej sosnę, napisz koniecznie w komentarzu, bo no, fajna odskocznia od palm. A tu jest cel, mam na myśli kościół, najstarsza i chyba największa bazylika, katedra, nie wiem szczerze mówiąc jeszcze, teraz się schowała za drzewem, do której nie znaleźliśmy wejścia ostatnim razem, więc wybaczcie, że nie było tego na na nagraniu, ale teraz może znajdziemy, ale najpierw pójdziemy do innego miejsca, bardziej azjatyckiego, do tej bramy, która robi wrażenie już stąd. A na dole śpiewy, których może nie słyszycie, ale musicie uwierzyć nam, że tam są śpiewy głośne, może modły, ale raczej śpiewy. I zobacz jeszcze, nagraj, że te pasy tutaj są kolorowe. W sensie na przykład jest żółty, różowy, Zobaczcie, zielony, ile pasów niebieski, biały. No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pasów naliczyłem. I kolory mają. I kolory. Fajne są tutaj te drogi. Nawet wczoraj byliśmy na spacerze w naszej okolicy i droga, taka głównie piesza, była oświetlona takimi żółtymi odblaskowymi, podświetlanymi. Wyglądało to mega fajnie. No, nie widziałem w mieście podświetlanej drogi. To małe sprostowanie. Ten dworzec jest spory i my chyba byliśmy zdecydowanie dalej w tym nowym budynku, bo nie kojarzę tego budynku. On wygląda tak europejsko, nazwijmy to. Europejsko, może trochę rosyjsko, ale tak naprawdę tam dalej byliśmy. A zaskoczony jestem. Na tym drzewku są jakieś takie podłużne wisienki, wisienki w kształcie oliwek. Tu były ptaki, ale poleciały, fajnie to wyglądało. O, bambus. Bambus też lubię. Bambusa tu będzie pod dostatkiem raczej w Korei. Nie ma tak, że tylko bliżej równika, ale tutaj bambus też będzie obecny.
Tu małe sprostowanie, to nie jest ta bazylika, ten kościół, który mieliśmy zobaczyć, tylko to jest kościół prezbiterański, jest kompletnie inny, ale idealnie budowany na takiej lekkiej górce pomiędzy te wieżowce. No wygląda to, nie wiem, w Nowym Jorku też chyba są takie wieżowce i obok tego kościoły. No pięknie to jest wkomponowane, o, takie słowo. A ten park ciągnie się i ciągnie się, ale nie wiem, czy tu nie zejdziemy, bo ta brama jest jakby za tym wieżowcem. No zobaczymy, musimy zobaczyć, jak ta konstrukcja tutaj jest zrobiona, albo tu zejdziemy. To jest konstrukcja, po której szliśmy. No, robi to wrażenie, długie i się jeszcze ciągnie. No, wygląda to jak wiadukt, ale to jest trakt pieszy. Nie, bo to puste, to jest stary wiadukt chyba. To jest stary wiadukt. Wow. Z tego co znaczy nie jestem na 100% pewna, trzeba byłoby doczytać, bo już mi się mylą te informacje. No, mamy które czytałam. bardzo dużo punktów i po prostu te nazwy są tak podobne, że już te informacje się nam wszystkie mielą. Nie wiem czy widać, ale tam przed nami idą tacy żołnierze ubrani w tradycyjne stroje i chyba zmierzają do bramy, żeby była zmiana warty, tak nam się wydaje. Narek tutaj kupił kawkę. Próbujemy dogonić. Kawka, ten smak chciałem. Kawę, mleko i cukier. Nie czystą kawę. Ble. Taki Paskudnie. smak. Próbujemy ich dogonić. Sam idealnie daje radę, ale niedługo będziemy już szukali jakiegoś cienia, może klimatyzacji, bo zrobiło się ciepło. Jak wychodziliśmy było chłodniej, a teraz jest naprawdę, no nie jak w Tajlandii, ale zdecydowanie cieplej niż zakładaliśmy. O, zobaczcie, że teraz ich lepiej będziecie widzieć. No to przyszłam sama do bramy. Psy są oczywiście zabronione. Zarek został samim w cieniu, a ja tu przyszłam. Fajna, no o kurczę, taka chińska. Chiny nam przypomina. Lubimy te klimaty bardzo. No to niestety nie udało się nam wejść z psem. No ale Kasia weszła, coś nam ponagrywała przed sekundą z tego co mówiła, więc wierzę na słowo. Jest ta warta. Postaram się przybliżyć. Zatem ta warta z drugiej strony ma swoją misję do wykonania, ale z tej strony tak czy siak wygląda to pięknie. A tam wieża, obok której byliśmy parę dni temu. Musimy teraz w tą alejkę pójść i znaleźliśmy miejsce o nazwie Super Dog, w którym można zjeść hot doga i można wejść z psem. Znaczy, nie wiem czy go ugotować można albo tam usmażyć, ale raczej nie będziemy w tą stronę szli, byle żeby wszedł, że była klima. A my sobie zjemy po hot dogu, którego dawno nie jedliśmy. Ostatni raz jedliśmy hot doga na Kolancie, jak nasi znajomi Belgowie byli i sami zrobiliśmy hot doga, nie? To było chyba ostatni raz. Nie nagrywałem tego jeszcze, ale zobaczcie, mamy teraz czerwone światło, tam z daleka widać. I jest tak, że w wielu miejscach każde przejście, wiele przejść jest oznaczonych takimi LEDami z jednej i z drugiej strony, które pokazują odpowiedni kolor, czy można przejść, czy nie można przejść, więc jest to mega fajnie wieczorem widoczne. Jeśli będziemy wieczorem przychodzić, to nagram, bo zapomniałem. O, i zielone, idziemy. I wchodzimy na jeden z marketów popularnych, Namdam. Jak się nazywa? Namdam Neung, coś takiego. I próbujemy tutaj przejść. Mam nadzieję, że nie ma. Możesz pokazać, to wszędzie są toalety i one są w większości bezpłatne. Znaczy, Tak, toalety są wszędzie. Tam pod tą bramą też była. Tak, i jeszcze ani razu nie płaciłaś za toalety, więc mega komfortowe. Za darmo, to uczciwa cena. Jeszcze powinni dopłacać. Szukamy knajpki o nazwie Hot Dog. Zobaczymy, czy można wejść do knajpy Hot Dog. No to mamy, jesteśmy w knajpie, jest Sami, jest Kasia. Jak to się nazywa?
Super dog. Super dog, można na Google Maps i na Naver znaleźć. Mamy też strawberry, sok truskawkowo-bananowy chyba, tak? Czy sama z truskawka? Nie wiem. Hot dog z jalapeno, z sosem, z pomidorkiem, super. I knajpa tutaj tak wygląda. Zobaczymy jak w smaku, oby była super. Jest i Kasi Original Super Dog, a mój się nazywa Bulgogi. I będzie recenzja na żywo. Próbuję. Rewelacja. 20 sekund później nic nie ma, wszystko zjedzone. Super, bardzo dobre. A koszt takiego jednego hot doga 18-19 zł. Potem drożyzna, ale mamy miejsce, mamy tutaj do posiedzenia, chwilę klimatyzację, znaleźliśmy miejsce, w którym może wejść pies, zatem było to warte ceny, ale tak czy siak oszczędzamy. Słuchajcie, jesteśmy chyba po godzinnej wizycie u tego pana, który prowadzi tą knajpę Super Dog i nam dużo pomysłów podrzucił ciekawych. Wymieniliśmy się kontaktami w aplikacji Kakao Talk. Mamy dużo pomysłów, co tutaj w tej Korei robić i zobaczymy, co z tego wyniknie. Głowy pełne, ale na razie nic nie zdradzamy. Zobaczymy, co z tego wyniknie, ale bardzo miły człowiek, po angielsku sobie pogadaliśmy. Zrobił w ogóle nam całą sesję zdjęciową, postawił krzesła, powiedział ty usiądź tu, Ty trochę w lewo. tu. Mi dał jakiś wazon z kwiatkami, no i wziął mój telefon i zrobił nam, nie wiem, chyba ze 30 zdjęć. I teraz tu się patrzcie teraz tu, pies dobrze, tutaj do psa zagadywał, że miał fajne miny, także w ogóle no ciekawie. Może prowadzi wrzucę ten jakieś biznes. zdjęcie, poproszę Kasię, wrzucę teraz, w tym momencie zdjęcie. Wiem, jakaś ta ulica jest strasznie psiolubna. Tyle sami, co został wygłaskany tutaj. Że masakra. No i dobra, idziemy w kierunku wioski Hanok, ładnej. Trzeba pić mu dać po drodze. Zaraz damy, tylko wyjdźmy z tych tłumów, musimy chwilę przewietrzyć głowy. Postój na wodę, a my idziemy w kierunku wioski Hanok, cały czas prosto, przecież 1-2 kilometry mamy do przejścia. Idziemy cały czas prosto przez siebie, Gerade, zielone. Tak jak Kasia powiedziała, idziemy cały czas i wszędzie jest fajne zdjęcia, czysto wszędzie. Jak to się mówi, jak są ładne zdjęcia? Fotogeniczne? Fotogeniczne. Tak, bardzo fotogeniczne. Znaczy, jeśli chodzi o nasz taki styl, to co lubimy. No i taką wygodę mamy, że już w porównaniu do poprzednich krajów, przede wszystkim Tajlandii, Kambodży i no w Laosie chyba nie było aż takie katastrofalne. Te bezpańskie psy, nie mogliśmy cały dzień łazić z psem, bo wiemy, że gdzieś i było jakieś ryzyko, że jakiś pies wyskoczy, a tutaj ani jednego psa bezpańskiego na ten moment. Oczywiście pewnie gdzieś spotkamy, ale tutaj psy są raczej małe i nie spodziewamy się, żeby jakaś nieprzyjemna sytuacja wyskoczyła nam zza rogu. Zobaczcie, można wymienić pieniądze w automatycznych kantorach. Skanuje się paszport, w tym miejscu skanuje się paszport, a tutaj wychodzi, wkładasz pieniądze i dostajesz pieniądze. Automatyczny, fajna sprawa. Zobaczcie, jaki fancy sklep i jeszcze bardziej fancy dog. Super dog, hot dog, jak w ranczu. No dobrze, to dochodzimy powoli do tej wioski hanokowej. Dobrze, Kasia zauważyła, bo byśmy przeszli ją, a nie patrzyliśmy w tym momencie na mapę. Każde drzewo, każdy pinus, tak się chyba nazywa, ma swoje oznaczenie. Las sosnowy. I nie tylko. Z tyłu już typowe zabudowania, ale aczkolwiek mam wrażenie, że to trochę pod turystów jest zrobione. W sensie nie są, być może to są odbudowane, ale nie jestem pewien. Doszliśmy nad taki stawek. Mamy ławeczkę i tutaj chyba chwilę posiedzimy, bo Kasia ma jeszcze stories do wrzucenia. Zgadza się? A nie, wiesz, będę wrzucać szczerze, już jest tak ładnie. Chyba tylko chwilę posiedzimy, żeby odpocząć i idziemy dalej. No zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, ale jest Stories naprawdę nie ładnie. zając nie ucieknie, a jest przepięknie. Przepięknie.
Jesteśmy z tym obiadem, nie skacz tam. Tutaj niestety z psem nie możemy. No ale tam zobaczymy, może będzie można. Niestety pies, tylko guide dogs, sami nie jest przewodnikiem. Niestety. No ale Kasia tu była. Pokażę wam mniej więcej jak to wygląda. No, muszę uważać na głowę. Jakieś tarcze, można strzelać. Tylko z czego? Pewnie z jakiegoś łuku. Co nas zaskakuje w Korei, to to, że atrakcje turystyczne są bardzo tanie albo wręcz darmowe, tak jak to, co tutaj jesteśmy. To jest normalnie na nas zamykane, w poniedziałki jest też nieczynne, z tego co tutaj wyczytaliśmy. Natomiast nic nie kosztuje, a do tego pałacu co byliśmy, wydaliśmy 1000 wonów, czyli 2,70, więc na razie na atrakcje bardzo niski koszt, oby tak dalej. Sami pięknie czekają, Kasia zresztą też. Jesteście bardzo dobrzy, fajni. Bardzo ładna wioska, całą ją nagrałem i dam w przyspieszeniu, żeby nie zanudzić tutaj oglądających. Subcio! Jak ty brzydko pijesz. Nie to co sami ładnie. Też sami? To jeszcze Kasia. Jeszcze Kasia. Ale to już wyłączamy. Zobaczcie jak tu ładnie dało radę wejść, nie było zakazu. Jest i sami zmęczony po dzisiejszym spacerze. Jeszcze będzie musiał w metrem jechać. Połączenie takiego stylu... nie wiem, dla mnie to się śmieje, że jak widzę tyle drewna, że to taki styl góralski z azjatyckim. A w tle góry i z tego co widzę pagórek jeden, drugi, trzeci i na końcu jakieś góry, czyli cztery widać to jakby warstwy, jeśli tak to można nazwać. Spróbuję przybliżyć. Niedługo mam nadzieję, że w jakieś góry pojedziemy. Jestem w toalecie, w łazience i patrzę tutaj, co to jest to niebieskie. Tak mnie zastanawia, do czego to służy. To jest bydło. Coś sobie zjedliśmy na mieście. Tutaj w sklepie z naszym ulubionym GS-ie i jeszcze wcześniej jakąś kanapkę sobie zjedliśmy, a teraz trochę się spóźniliśmy, ale znaleźliśmy coś, co mijaliśmy wiele razy w poprzednich krajach. Tandor, nie wiem jak to dokładnie wymówić, ale sprzedają tam chleb lepioszkę typowy dla Kirgistanu, Uzbekistanu, no i chyba też Kazachstanu z tego co pamiętam, ale niestety już był zamknięty i moglibyśmy sobie taki chleb zjeść tak samo jak w poprzednich krajach, w których byliśmy. Zatem tutaj, niedaleko takiego kompleksu, który się nazywa, jak się nazywa plaza tutaj? DTP Plaza. Jest sklep z tutaj, nazwijmy to z centralnej Azji, wyrobami chlebowymi. A tuż obok jest flaga Mongolii, być może to jest jakiś sklep mongolski, zatem tutaj taka dzielnica, być może... A jeszcze bank ma ruskie napisy. A i bank ma jeszcze ruskie napisy. Tutaj Uri Bank, chyba tak się wymawia. A więc jakaś taka dzielnica z Azji Centralnej. Musimy coś poczytać, być może to jest większa, nazwijmy to, większe skupisko ludzi tutaj z Azji Centralnej. A tutaj napisane Mongol du Rusikie, coś takiego, czyli mongolskie i rosyjskie. I tam też po rosyjsku karaoke i tak dalej, więc... No i te małe też tutaj na górze to różowe. I też tutaj, no ciekawe. Tutaj zobaczcie, chyba potwierdzenie tego co myśleliśmy. Samarkanda, czyli to jest Uzbekistan, Astana, Kazachstan, Pamir, droga pamirska, Bagdad, Biszkek, Bajkal, Moskwa.
To jest cały tutaj świat. Czyli to nie był zbieg okoliczności. I tutaj zobaczcie, to jest Dangdeum. To jest ta dzielnica Silk Road, szlak jedwabny. I tu jest wytłumaczenie. Wiele tutaj handlowców chyba z Rosji, centralnej Azji przyjechało i osiedliło się w tej dzielnicy i na tej ulicy jest multikulturalna atmosfera. Takie sprawy. I tu informacja jeszcze ostatnia, w tym samym miejscu praktycznie, że od lat 90. tutaj przyjeżdżali handlowcy i tak tutaj się stało to największą społecznością z krajów, nazwijmy to postsowieckich, tutaj centralnej Azji i Mongolii. Musimy tu wrócić na lepioszkę. Ale akurat przykre jest to, że jedzenie mongolskie było najpaskudniejsze w całej podróży, więc nie wiem, co oni tutaj za jedzenie przywieźli. Chyba że tu zjemy dobre jedzenie mongolskie w Korei. Może. Ma jakieś zwykłe skrzyżowanie w Seulu. Parasol przeciw słońcu, no i deszczu zapewne, chociaż bardziej chyba słońce. No i mamy poidło. No i mamy te LEDy, zobaczcie, tutaj na zielono się świeci. Bardzo fajnie to widać. Nie działa. O, to pierwszy raz, żeby coś nie działało w Korei. Chyba, że trzeba coś tam nogą jeszcze kliknąć. A my idziemy w kierunku tego budynku Plaza. Może być ładnie oświetlone i później wsiadamy metro i wracamy do chałupy, do hotelu. Coraz wyższa zabudowa. A ten budynek, który nas interesuje, to ten DTP Plaza, tak się nazywa. No a tutaj wspomniane Hyundai H1 bodajże. Napiszcie jeszcze raz, tak jak prosiłem Was w komentarzu, że to jest Hyundai H1. Jeden z większych busów dostępnych tutaj w Korei, oprócz Sprintera i Renault Mastera. Okej, robi wrażenie. Ładnie to się komponuje, bo to co jest po prawej to jest jakby metalowe najprawdopodobniej, albo jakiś kompozyt, nie wiem, a tutaj to wszystko z betonu, więc nie widać jakby wielkiej różnicy pomiędzy jednym a drugim materiałem. Czy to nie jest centrum handlowe, tylko jakieś muzeum? Tutaj jest laboratorium designu. Ciekawe. Ładnie to wygląda, jeszcze tu pójdziemy. Kasia właśnie doczytała, że to jest centrum kultury tak naprawdę, to co mamy tutaj, i zostało zaprojektowane przez Jakąś słynną architektę, nie wiem, Zadę Hadid, nie znam się, pełni rolę wielofunkcyjnego centrum kultury, mody i designu. Zobaczcie te schody. Nieźle dają. Ten pan chce popatrzeć tutaj, co się dzieje. Tutaj są wykopaliska. Może sami załapie się jeszcze na jakiś teledysk. Zaczęliśmy muzycznie i zakończymy muzycznie. Kolejna zagadka. Niestety nie udało mi się na poprzednim pianinie nic zarobić. Może teraz ktoś wrzuci tutaj jakieś parę groszy. Co to za utwór i żegnamy się muzycznie. Widzimy się w kolejnym odcinku.